2015 сыл бүтүн республика үрдүнэн урбаан сылынан биллэриллибитэ. Үөһээ Бүлүү улууһугар кэнники кэмҥэ ордук эдэр дьон бэйэ дьыаланы арынар буолла. Сиһилии биһиги улуустааҕы коллегабыт материалыгар. Үөһээ Бүлүү улууһугар биир бастыҥнар кэккэлэргэ сылдьар урбаанньыт Александр Антонов 2012 сылга про-фото диэн хаартыска бэчээттээн таһаарар араас ойууну-бичиги, хаартысканы, суругу таҥаска-сапка, иһиккэ-хомуоска түһэрэр өҥөнү оҥорор тэрилтэ арынан ситиһиилээхтик үлэлиирин ааспыт сылга Үөһээ Бүлүү бастыҥ урбаанньыта анал аат ылбыта туоһулуур. Үгүс тэрилтэлэргэ төлөлүүбүт. Чааһынай да буоллун, юридическай да тэрилтэ буоллун. Ол быыһыгар оттон күүс-көмө баар. Бу курдук мин Д. Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх оскуолаҕа уонна оҕо реабилитационнай киинигэр күүс-көмө курдук өйөбүл тирэх оҥоробун диэххэ сөп. Александр Иванович биир бастыҥ көмөлөһөөччүтэ, сүбэлэһээччитэ, истиҥ доҕоро Стелла Степановна буолар. Эдэр дьиэ кэргэн эрдэ улуус хаһыатыгар иккиэн бииргэ үлэлээбиттэрэ. Онтон ыал буолан кыыстаах уол оҕону төрөтөн, Александр аныгы технологияҕа сыстаҕас, хаартыскаҕа түһэрэр ураты дьоҕурдаах буолан, дьоҕус биисинэстэринэргэ санаммыттара. Туһалаах сыл буолла диэххэ сөп. Үөһээ Бүлүүдэҕи Үөһээ Бүлүү дьаһалтатыттан биһиги холобура субсидия ыллыбыт быйыл. Ол субсидиябыт харчытынан эмиэ оборудование ылыахтаахпыт. Барыта былааннанан турар. Хаҥа оборудование ылбыппыт бу былырын быйыл саас хатыска өҥөтүн таһарар, түргэн соҕустук таһарар. Биир мүнүүтэ иһигэр флешканан уонна төлөпүөн нөҥүө шарит нөҥүө таһаран иһэбит. Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр сүүсчэ хатысканы. Эдэр ыал инникитин эбии анал туттар тэрил ылынан, фотостудияларын кэҥэтэн, өссө хас да үлэ миэстэтин таһааран бэйэ дьыалаларын хаҥаттар сыаллаахтар. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.